So sekarang sebelum kita start terus kepada hands on lah kan, kita kasih onboard dulu lah dalam Canva for Education. Alright, so saya bagi medium, saya ada type betul dalam Facebook, but then tak apa, kita cari di sini lah. Canva for Education. Apa saja punya link tu? Sekejap ya. Ada sudah madam buka? Sudah madam daftar? Sebab sebaiknya kalau madam dapat Ya, sudah. hands on, Stop. Yang kau share boleh. dalam itu kan? Iya, yang ada Ah, yang paling panjang berjelak tu. Boleh sudah kan? Dapat kan? ya, sudah register. Alright. Nice. Alright. So, saya tidak rasa saya perlu terangkan lagi the interface of Canva. But then untuk kegunaan distance learning lah, terutamanya distance learning, Canva for Education dia fokus on the privilege of we can have our own classroom. Kalau perasan dekat sebelah kiri bawah ni ada Sepoji kan. Itu baru satu classroom di mana kita bukan saja boleh create one classroom. We can create more than one. Macam saya sini, kalau mau cek di mana saya punya classroom yang lain tu, klik dekat profile kita lah dekat sini. Okay, so dia panggil sebagai team lah juga. So I can switch my team. Ada record madam, no worries. Sebab itu yang paling ditunggu-tunggu tu yang lain. Sudah tiba-tiba kan. Ada record, jangan risau. Okay, so yang ini macam mana, maksudnya berapa banyak kita boleh create? Saya rasa tidak ada limit untuk kita create seberapa banyak. Yang mana Canva for Education ni yang boleh create atau yang boleh buka the education plan hanya for lecturer sahaja, walaupun student sudah ada Google email yang ada edu kan. Sebab diorang perlukan evidence tu, credentials like our staff ID ataupun yalah membuktikan kita pensyarah. So, tapi student still can have the same privilege in terms of using all the materials. Saya kasih tahu perbezaan dia lah secara general dan juga secara tuntasnya lah actually. Antara education plan dengan plan yang lain. Yang mana dalam Canva ni ada 3 lah plan yang base utama. Yang pertama basic, which is free plan. Free plan tu kita hanya boleh guna limited resources. Yang kebanyakannya kalau kita tengok ada crown icon tu, yang itu kita tidak boleh guna unless kita purchase some manis kan. Then yang kedua dia ada pro plan. Okay, pro plan dia ni maksudnya dia boleh gunakan hampir ke semua resources yang ada, yang mana pro plan ni equivalent to our education plan. Education plan ni sama dia punya level dengan pro plan. So yang paling atas adalah enterprise plan. So yang ini lebih kepada companies yang betul-betul dia purchase for subscription lah. Which is bagi saya untuk education ni memang kiranya kita boleh guna semua benda lah. Apa bendanya tu yang biasa kita tengok lah, sama ada image. Yang situ saya akan fokus juga dekat situ, terutamanya di mana lubuk-lubuk untuk student boleh dapatkan, terutamanya banyak daripada student dia akan banyak assignmentnya lebih kepada visual infographic dan sebagainya kan. So ramai yang tidak tahu macam mana cara-cara untuk mendapatkan all the infographic yang sesuai lah. Okay. So macam saya sebut tadi, Steam ni adalah melambangkan classroom, yang mana setiap classroom ni diberikan 100 gig limit atau untuk kita upload lah. Which is saya guna selama ni memang tak sampai lagi 5% setiap classroom ni. Banyak mana pun saya upload video, yang mana video tu boleh kita, ada yang tidak mau daripada YouTube dan sebagainya kan, dia bagi video semestinya mau share dekat Telegram, kita boleh share melalui Canva juga. Sebab bagi saya Telegram ni jadi pemerdagangan pemerdagangan bahan-bahan pengajaran pula kan, nanti by semester student sedang mau forward lah kita punya materials kan kalau ramai yang kita share melalui Telegram.
Okay, but then saya tunjuk contoh lah satu, saya klik yang ini, macam mana mau create kita punya team tu. Alright. So, by right sekarang saya punya team yang aktif, boleh nampak sebelah kiri ni. Bozi, Ah. boleh kau tolong share link yang baru kak untuk yang ini? Dr. Vidu Yang Muhammad. Boleh tak? yang tadi lah tu Kak, Okay. Bitly tu. Okay, thank you. So, Okay. Dapat kalau mau tanya ke apa ke interrupt, kita cerita-cerita je. Nanti saya takut saya lupa diri kalau bercakap sendiri sudah. Okay. Untuk mau create account kita, team kita tu, Madam Kak atau siapa boleh klik dekat refer friend, bukan refer friend Sorry ya, saya banyak sangat untuk paste tu. Okay. Bukan refer friend, refer friend tu referral kita tidak really into it. But then kalau dekat account setting, rasanya ada baru mau masuk tu kan, so pelan-pelan lah. Alright, okay, dekat sini. Yang di sini kalau kita, saya ulang balik macam mana mau create kelas kita tu, kalau kita rasa kita mau kasih kita kasih housekeeping dia kan, maksudnya tidaklah by grouping. Kalau by grouping terlalu banyak nanti. Yang mana satu kelas satu ni bagi saya boleh dipecahkan kepada by semester pun boleh, ataupun by mungkin kita ada ajar degree, kita ada ajar diploma, kita ada ajar master, PhD dan sebagainya. Mungkin kita boleh pecah berdasarkan itu, ataupun ini untuk pelajar, ini untuk kita punya own personal and professional development works, something like that. So itu untuk pecahan tim ni kita boleh buat. Yang mana setiap tim tu sebenarnya kita boleh pecah lagi kepada beberapa grouping, kepada folder-folder dorang masing-masing. Alright. So untuk create the team, kita klik dekat kita punya profile sini, klik account setting, so dia akan masuk ke sini. Alright. So kalau want to be professional, kita letaklah gambar macam biasa, letak maklumat yang patut kita letak, and then untuk create team kita klik dekat sini, billing and teams. Jangan overwhelm dengan perkataan billing tu ya, tidak ada pembayaran pun. Sebab, tapi kena pastikanlah, cek balik kita punya plan tu sudah terjemahkan kepada Canva for Education. Takut walaupun kita guna uitm.edu punya email, but still ada juga yang belum dia upgrade kepada Canva for Education, still basic. Sebab walaupun kita sign up menggunakan UiTM punya email tu, dia tidak semestinya automatic dia upgrade, sebab eligibility to be eligible for Canva for Education plan, orang perlukan kita untuk menghantar menghantar credential proof, yang mana kita boleh snapshot sejak kita punya staff ID, alright, dan submitnya dan orang. Kalau macam saya hari tu saya belum buat lagi saya punya staff ID, dan saya just screenshot saya punya profile YouFuture LMS. Kan ada gambar, ada email kat situ kan, so dia boleh buktikanlah that we are lecturer, not student. Alright. So yang kau pasti Skype kan through email lah kan, lepas tu then you hantar credentials dengan the Canva, macam mana? Through email juga? Dekat situ ada tu madam yang saya bagi dekat link tu kan, saya rasa dia bagi dalam bentuk Google Form. Oh, Google Forms. Okay. Ya, Yeah. Sudah madam try ke tu? Sudah madam tengok ke tu? Sama ada. Belum pasal register tu. Mungkin dia termasuk sejak begitu. Oh, Ya. it's okay. Belum sejumpa dia punya. Belum ada hantar lagi lah apa-apa. Belum ada Canva for Education. It's still the one account biasa tu. I see. Madam, kita buat madam sudah hantar belum hantar lagi apa-apa yang macam credential ke apa yang belum ada lagi. Alright, nanti kita tengoklah sebab saya rasa dalam Google Form tu, dalam bentuk Google Form. Okay. Alright, thank you. Okay. So manage members. Alright. So boleh nampak sini ada 54 orang kan? Okay, 54 orang berada di dalam ni classroom.
So saya create satu new classroom. Alright, di sinilah student boleh on board, masuk ke dalam setiap, untuk menggunakan the privilege lah of using the pro plan for Canva. Alright, so yang ini 2 orang je. Ini paling ramai lah, 533 baru saya on board pada baru ni, 131 orang. Macam mana sudah di sini lah. Scroll down a bit, okay, scroll down a bit. Kita akan tengok ada situ create new class. So just click create new class. So by right yang belum pernah ada tu memang ada satu je lah dia punya classroom. So lepas ni kalau mau create macam untuk subjek field 533 tadi ada 200 student, then I want hanya 533 saja dalam ni Canva punya ni. So bila kita create new class macam ni, saya create, dia akan letak nama kita lah by default, Ahmad Fauzi's class. Bila mana kita klik dekat kita punya all your design, semuanya fresh. Okay, all the folders fresh. Kosong sebab ini new class. Jangan terkejut, mana sudah yang saya buat sebelum ni. Ada itu di dalam kelas yang lain, dimensi yang lain. Kita sekarang berada di dalam dimensi baharu yang kita create tadi. Itu maksud dia. So untuk kita mau onboard our student to this new dimension, okay, just click on the class name tu. Right, so dia akan redirect kita ke sini. Alright, di mana kita boleh tukarlah meletak nama kita situ kan. Contohnya saya letak untuk contoh lecturer, UITM lecturer lah. Kunun-kunun mau ini untuk tujuan collaborative works lah. Kita boleh buat sharing sesama kita, buat sesama kita, bukan sekadar design in terms of visualizations, but we can also use the features of charting. Banyaklah benda kita boleh guna dan kita boleh buat bersama-sama di dalam ni. Nanti saya akan tunjuk satu-satulah yang penting-penting. So UiTM lectures. Okay, contoh ya. Alright, you can always change the banner. Kalau rasa macam tidak ngam, just klik saja create banner. Dia akan redirect kepada banner yang kosong dan buatlah macam biasa kita buat design tu. So dia akan update terus dalam ni. Alright. Okay, memang tiada suara. Tiada suara. Suara saya kah atau suara peserta? Madam Dr. Vidu, mungkin suara peserta lah kan? Suara saya dengar bukan? Saya cek dulu ya. Takut saya shock sendiri. Saya rasa saya sudah set dia boleh unmute sendiri kah? Hai Mariam Kamila. Mariam Kamila ni lebih terror ni daripada saya ni. Bab Canva ni. Ya Mariam. Doktor, boleh dengar suara saya kah? Saya mute ni. Tidak juga kan? Dengar, Cik. Dengar. Alright. Thank you. Dr. Vidu tadi saya terbaca message chat. Takut. Okay, dengar sudah. Sorry. Alright. Sorry ya, kalau saya tak dapat terbaca tu mungkin boleh interrupt lah through voice. Sebab saya tidak berapa ni tengok dia punya chat. Alright, kita sambung boleh kan? Di mana so kita tadi? Alright. So boleh kita ubah kalau kita mau ubah, kalau kita mau let it stay like that, tiada masalah. So sekarang mau onboard the students yang paling penting. Okay, sebelum kita mau onboard the students, we can prep dululah classroom tu kalau maulah. Kalau drop mau onboard terus pun tidak masalah. Maksudnya kosong-kosong macam tu. Tapi kalau macam saya akan create folder dulu supaya nanti dorang masuk, dorang tidak kiranya tertanya-tanya. Sebab kita boleh sudah bagi arahan. Macam saya create design ni in terms of instructional design lah. Boleh buat dalam size A4 pun boleh, dalam size 69 pun boleh, which is presentation.
Video pun boleh. Di mana video tu kita boleh rakam secara direct menggunakan sistem built-in di dalam Canva, ataupun kita boleh upload daripada external sources. Mungkin kita rakam daripada yang software lain ataupun menggunakan telefon, kita boleh upload. Dan ikut pengalaman, kadar kelajuan upload dia lebih laju selalunya dengan Canva ni. Dia punya experience lebih friendly lah. Okay, so kita boleh pilih what type of instructional design that we want to that we want the students read on. So bila diorang masuk, sebab bila kita onboard diorang nanti, student tu akan terus ke sini. So by right, kita nak mau diorang terpinga-pinga jugalah kan. So mungkin boleh start bagi diorang instructional design. Senang je. Banyak banyak template yang diberikan dalam Canva kan. So boleh guna semua template tu. Nanti later on yang tu saya akan fokus on the tools yang boleh kita utilize lah dan student juga untuk buat infografik, poster dan sebagainya. Alright, macam tu juga dengan folders. Kalau kita punya contohnya course tersebut ada 5 groups kan. So kita mau pecah kepada 5 folders. So setiap group ada folders masing-masing, ataupun dalam satu group tu ada pecah lagi smaller groups kan. So boleh bagi folder berbeza. Sebab apa? Tujuan kita ada virtual classroom di dalam Canva, dia lebih kepada collaborative works. Kita tidak mahu semua dorang punya kerja akan berterabur kan. So kita tidak tahu di mana dorang letak, di mana dorang, So semua ada di dalam folders masing-masing. Alright, apps tidak perlu fikir. So biarkan saja. Sekarang kita pergi people. Di sinilah kita mau onboard the students. Ada 3 cara untuk onboard students. Okay, yang paling mudah adalah kita klik import from the Google Classroom if we use Google Classroom untuk teaching and delivering methods lah. But then saya pernah juga try to import from Google Classroom serentak ada 5 ke 7 grup 533 hari tu. Dia ada error. So mungkin ada isu glitch ataupun updates dan whatnot, ada bugs dan sebagainya. So dia boleh jadi error. So tidak perlu panik. Sebab apa? Kita boleh pilih the second and the third options pun mudah juga sebenarnya. Yang mana kita boleh get invite link. Okay. Get invite link. Copy the invite link. So let me just give the invite link. Maksudnya minta yang peserta kita pada hari ini untuk onboard lah dalam saya punya team lecturer ni kan. So saya bagi. So kita boleh bagi invite link ni, boleh cek dekat ruangan chat So bila rakan-rakan, madam-madam, doctors boleh klik the link, automatic akan onboarded dalam team ataupun lebih kepada classroom saya. Okay. So itu invite link. So mungkin kita prefer untuk share the invite link through the Telegram, WhatsApp kan. Kalau tidak mau guna Google Classroom lah. But then kalau mau guna Google Classroom pun okay. Tapi saya rasa better ambil yang smaller chunk lah. Jangan terus rentak semua grup yang banyak-banyak tu memang dia akan error selalu. So kalau macam ada 1-2 grup tu boleh lagi lah dia tarik dia punya roster. Dia boleh sync lah. Right. So student, lepas dorang sudah onboard di dalam kita punya team, alright. Yang mana dorang boleh onboard dalam, contohnya ada 5 lecturer dorang onboard dalam dorang punya Google Class dalam ni Canva Education kan, tiada masalah. Kiranya samalah juga, dorang tetap boleh menggunakan the premium features tu. Macam ni, saya klik tadi Google Classroom. Ini adalah Google Classroom saya di dalam Google Classroom lah. So bila saya klik the Google Classroom, dia akan sync automatic. So bila student log in later on, dorang akan mudah untuk log in lah menggunakan Google account yang dorang guna untuk Google Classroom tersebut. So untuk Google Classroom ni rasanya tidak ada pemberitahuan yang diberi dalam Google Classroom oleh Canva. So when we already finish
with onboarding punya proses, dorang tidak akan tahu kita onboard dorang masuk dalam ni, but then we can just let them know lah. Okay, you can check selalunya masuk email dorang lah, all the invite link. Okay, belum ada lagi ni. Tidak ada yang mau masuk tim saya. Saya perlu refresh. Jadi kalau termasuk tim pun shouldn't be a problem, sebab kita boleh menggunakan juga kan. Okay. Sudah masuk. So saya kena refresh lah. Alright, so saya mau tunjuk bila sudah masuk tu apa yang kita boleh buat. Okay, saya masuk balik ke people. Itu nah ada okay, Dr. Video sudah ada. Sudah buka link, tidak auto masuk ke tu Koji. By right, kalau madam klik dan madam login menggunakan any account, walaupun dia free account sekalipun, dia akan automatic menjadi Canva for Education, tapi untuk student lah. Dia punya features dia student dengan lecturer of course berbeza kan. Sebab bila student dia adalah benda-benda. Okay, saya try lagi. Okay, try je madam. Tapi madam jangan guna madam punya UiTM punya email lah. Nanti madam jadi student saya pula. Automatic. Ya, ini boleh juga UiTM. Tidak ada masalah ni. Don't worry. Kalau perasan saya punya ini satu lagi trik lah. Kalau perasan saya punya email dekat sini kan, NS tu Negeri Sembilan actually. Sebenarnya saya tidak tahu orang ni. Kita untuk UiTM kita boleh menggunakan semua kampus cawangan punya email. Kalau yang ini kenapa saya guna NS, sebab hari tu saya punya email yang biasa punya dia ada problem, so saya tidak malas mau berurusan dengan Canva, saya create new account menggunakan ini. So banyak servis-servis macam PandaDoc, kalau yang tahu PandaDoc apa semua tu, yang hanya boleh digunakan contohnya 14 hari trial. Biasanya saya guna teknik inilah, saya guna Sabah, saya guna NS, saya guna Melaka, which is not really salah juga lah, sisi undang-undang tidak salah kan. Sebab kita memang ada 14 tu cawangan kan, 14 email yang mana bila kita pakai dia tetap akan redirect ke dalam email utama kita. But then itu semua benda-benda duniawi lah nanti itu kemudian. Okay, so yang saya mau sebut sini, bila siapa-siapa yang klik link tadi, dia akan jadi student lah. Yang mana saya boleh tukar menjadi teacher. Okay, ataupun remove from team. Anda apa doktor mau guna email UiTM sini? Kalau doktor mau out pun no problem. But then UiTM punya email ni doktor tetap boleh kiranya buka sebagai lecturer punya features lah. Tapi itu doktor sudah sign up untuk Canva for Education plan. Si Mariam saya tahu saya memang sudah lah kan? Belum. Okey, nanti saya kasih bagi ada tu saya buat instructional punya ni untuk very easy. Just kita mau bagi credential proof ya kepada pihak Canva, sama ada kita snapshot kita punya staff ID ataupun macam saya kasih screenshot saya punya YouFuture profile tu. Dorang terima juga as long as they can dorang boleh yakin lah kita ni bukan student, kita adalah lecturer. Okay, no problem, zero Canva doktor. Tetap boleh ikutlah navigate bersama. Sekarang nanti untuk content wise, okay, itu memang kita akan lebih kurang start from zero lah. Okay, as long sebab nanti kita guna drag and drop punya features juga tu. So itu jangan risau sebab Canva paling best, sebab saya guna Canva ni sangat-sangat memudahkan kerja saya dalam PNP pun, sebab dia ada banyak templates, dia ada banyak pre-made punya stuffs lah. Yang mana saya tidak perlu risau pasal isu-isu copyright, isu-isu bila kita beli Google kan kita tidak tahu gambar tu gambar perlu attribution dan sebagainya. Dalam Canva there's no such things of attributions, copyright infringement, tidak ada. Kita boleh
tak perlu ubah apa-apa pun. Contohnya to worksheets ataupun presentation slides. Kita mau terus make it public pun boleh. Tidak ada masalah sebab dia free to use lah. Alright. Okay, so ini adalah student kita. Student nanti doktor siapa-siapa yang onboard the students menggunakan dua cara tu je lah saya tunjuk sebab cara yang ketiga kalau boleh perasan sini ada placeholder untuk enter email. Kalau anda rajin boleh. Yang ini boleh kita guna kalau ada seorang dua yang tercicir kan, kadang tak tahu ke mana magic dia ada pula dalam Google Classroom selama ini. Kita boleh enter dia punya email sini dan student lah. Kalau kita mau ada co-teaching, co-teacher kan, untuk sama-sama handle dalam Canva, kita boleh masukkan email dia dan angkat dia sebagai teacher lah. Jadi dia jadi co-pilot sekali, co-teacher di dalam ni. So mudah je lah. Yang ini memang manually. Okay, so the first choice, of course, ramai student kan, so sama ada Google Classroom ataupun secara invite link. So ada 3 ya. So settle dekat onboarding the students. Alright. So untuk tunjuk the next step which is grouping tu, saya keluar daripada this classroom, this dimension yang saya baru create tadi dan saya masuk dalam dimension yang ada ramai student saya onboard. Sebab situ kita boleh tengok macam mana saya bagi kiranya saya suruh diorang masuk sendiri. Bukan kita yang buat. Diorang yang buat sendiri. Kan learner centered, student centered. So kita pergi Fin 533. Since Fin 533 diorang ada satu assignment yang diorang kena buat infographic poster in grouping. Okay, so kita punya cabaran bila buat poster in group works ni kan, apalagi dalam keadaan online macam ni, dia memang akan lebih kepada kau buat ni part ni, kau buat part tu, part ni kau buat, kau compile, kau hantar. Ada bagi-bagian masing-masing kan. But not in Canva. They must work collaboratively. Okay, tidak ada istilah ataupun tidak ada tendency of anyone to be free rider. Sebab kita boleh detect ataupun kita boleh kenal pasti diorang punya penyerta contributions lah on the completions of the particular project, sama ada dalam bentuk. Tidak semestinya poster ya. Tolong buka. Tidak semestinya infographic poster. Anda mau buat website? Boleh. Saya akan tunjuk cara macam mana mau buat website. Real website by using Canva. Dan student boleh terus pakai. Student macam saya ada buat untuk assignment Fin 368 semester lepas, diorang kena buat video resume. Saya onboard diorang dalam Canva di mana diorang ada banyak resources free diorang boleh guna. And then hasil dia memang professional look. Then the link diorang boleh terus pakai untuk kiranya di hyperlinkkan. Kalau macam kita ada job shop kan, tapi dia lebih kepada documentations of all the ni. But then tidak ada unsur-unsur adaptive, interaktif. So tidak ada ni. So diorang boleh hyperlinkkan. Diorang punya video resume, anything lah yang diorang mau ketengahkan menggunakan Canva. Dan benda tu tidak akan hilang saya tak berani lah cakap selama-lamanya, but then tidak ada polisi lah dia cakap 5 tahun akan dibuangkan dan sebagainya, tidak ada. Alright. So saya sudah masuk dalam Fin 533 punya kelas. Okay. So macam saya cakap tadi, jangan pelik ya, aku ada buat minggu lepas ni design, student ada hantar. Rupa-rupanya kita bukan berada dalam dimensi yang betul. So yang sekarang ni kita berada dalam dimensi Fin 533. Dimensi ni adalah classroom ataupun di sini dia panggil team yang kita create dalam sini. Alright. So ada 5 sudah sini. So saya keluar daripada item lecturer, saya masuk ke Fin 533. So untuk masuk dalam classroom dia, okay, ini adalah ruangan untuk bekerja. So untuk memasuk dalam classroom, klik je dekat tu nama classroom. Itu nanti saya akan masuk ni Canva ni ada storage, ada Canva untuk setiap classroom yang kita buka dia bagi 100 gig, banyak tu. Saya sampai sekarang saya selalu update. Ni contoh kan, saya selalu upload
video pengajaran lah, whatever video, sebab kita boleh share kan dalam bentuk link video dan sebagainya, embed dalam website dan sebagainya. Saya upload dalam ni, tidak pernah mau penuh. Wah, berlagak kan, tidak pernah mau penuh. Sebab dia 100 GB tu macam tak pernah habis. Baru 3%, 4%. Yang mana kita boleh, sebenarnya saya susun dia di dalam bentuk folder. Dan ini dia. Ini contoh ya video yang saya masukkan. Ini pengajaran-pengajaran ni, dan macam mana saya, ini salah satu ya, ini output saya just tunjuk macam mana kita sangat-sangat mudah untuk kita masukkan di dalam Google Sites. Kita kan boleh guna Google Sites secara percuma. Okey, dan video pengajaran tu saya masukkan sebab yalah macam ada yang tidak prefer untuk share dekat YouTube kan. Walaupun YouTube sebenarnya kita boleh juga kasih dia unlisted. But then kalau kita share dia melalui Canva, it will be looking like this lah. Contoh sini kita boleh bagi dia secara link macam ni kan, saya klik, okay, dia akan buka, dan ini sebenarnya video ni sebenarnya adalah output directly from Canva. Kalau anda perasan kan sini Canva. Alright. The video adalah daripada Canva, yang mana video ni saya masukkan, saya susun dalam folder dalam kelas saya, Classroom. Dia bercampur aduk dengan design dan sebagainya. So, dia sudah dimasukkan di dalam folder. Alright. So kelebihan dia, kita buat kerja terus. So, itu akan memang kaitan dengan collaborative teaching. Ini video. Learner Center ni saya tambah. Okay, ni video berdurasi selama berjam-jam, 2 jam betul. 1 jam lebih kan. Dia full screen macam ni, and it will appear nicely lah. Kita boleh juga embed tu maksudnya tidak perlu klik dia keluar ke next step, dia akan jadi macam ni, YouTube. Kita boleh klik dia terus main di dalam ni kan ya. Banyak saya buat ni, dia kena ke new tab. Itulah contoh antara output yang kita boleh ni. So benda ni kita boleh save dia di dalam, move to the folder. Once kita settle buat dia, we can move that video to folder. Walaupun dia masih di situ, sebenarnya dia ada di dalam, terselamat sudah di dalam folder. So kalau kita rajin housekeeping, cantiklah ikut susunan dia, ada film matematika 3, ada credit management video, semualah, akan kerja kuat pembawang, semua kerja-kerja tu tersusun di dalam folder-folder yang kita create. Mudah aja untuk create folder ni, kita boleh klik create new folder dan upload di dalam folder tersebut directly. Okay, so itu nanti lebih dalam lagi lah. Sekarang saya mau tunjuk untuk Fin 533. Last ya, untuk sebab tadi kita sudah onboard the students, right? Sekarang saya mau tunjuk macam mana pastikan the students behave accordingly lah dalam ni. Sebab macam saya sebut tadi, saya ada bagi arahan, the instructions sebelum saya onboard the students, and then saya create satu folder yang saya cakap this is the playground for you to play. Maksudnya ini memang saya tidak buat apa-apa, saya just terus ambil the design from the template yang memang ada di dalam Canva, just for them to membiasakan diri dengan environment baru kan dalam Canva ni. So bagi dorang, rosakkanlah, bukannya susah pun membuat tu, just main. So bila dorang buat sendiri, dorang akan lebih biasalah. Okay, and then saya pergi ke people lah. Di sini saya boleh tengok saya punya student. Alright, so kalau kita macam mau macam kita sudah pernah ada share link tersebut kan, and then kita mau deactivate the link, kita boleh klik deactivate link. So later on siapa-siapa yang klik link tu tidak akan masuk dalam ni. Sebab takut juga bila kita punya link tu tersebar luas macam tu, siapa-siapa kita tidak tahu, bukan student kita pun boleh masuk sebab mau guna ni premium features kan. So student memang dia privilege teruslah dapat premium features. Biasanya kalau yang bukan student atau bukan education, they have to pay atau they have to purchase, or they have to go to Shopee untuk mendapatkannya, which is not legal lah. Alright, so ini adalah all the students okay, yang sudah di
on board ke dalam, and then ini dia group. Saya suruh dorang untuk, sebab dorang boleh create group dorang sendiri. Maksudnya kita tidak perlu bersusah payah lagi mau ke sini, mau klik create groups and then masukkan. So yang macam ni saya suruh arahan saya suruh siapa yang sudah saya kasih masuk, go to groups. So dorang punya interface macam ni juga. Pergi ke groups, klik create groups, and then type in nama kamu punya team member kan. So kita tidak perlu pusing lagi mau tahu siapa grup ni. Just dorang buat sendiri. So group 1, dan pastikan saya suruh dorang invite saya sekali and letak saya sebagai administrator supaya di dalam setiap grup saya boleh kontrol lah. Tidaklah dorang terlampau bergaduh betul di dalam tu kan. Alright, so saya boleh, bukanlah maksudnya saya mau interfere dengan orang punya kerja, saya just monitor kan, kita punya kerja memonitor dorang. But then again, they can always invite members and they can always do this stuff by themselves. So just kita mau bagi clear instruction dengan dorang. Alright, just bagi tahu dorang pergi ke groups di sebelah people tu, kalau mau pergi tab tu, and then you can click create group and then you can type in your friend's name. Kalau tidak ada jumpa, type in dia punya email exactly, then confirm akan masuk di dalam group tersebut. So later on, lepas cuti, senanglah saya mau suruh bila saya mau create assignment ataupun dorang start sudah dengan dorang punya assignment. Contohnya saya mau dorang buat dalam satu poster, tapi satu poster tu dorang semua kena ada contribute, dan kita boleh tahu kan namanya contribution yang mana apa kepentingan groups ini dia akan diterjemahkan dalam ni contoh ya. Kalau kita sudah habis bahagian situ, saya tunjuk contoh ini di mana kita boleh utilize that one for collaborative works. Kita boleh, yang ini kita jangan saya tidak galakkan untuk kita guna Google Chrome punya assign features, walaupun kita boleh buat macam tu, which is bila kita assign dia through Google Classroom, dia akan assign a template instead of they do collaborative works on this particular. Kalau macam kita suruh buat 5 muka surat ataupun 5 infografik ke annual report ke whatever, so kita mau dorong sama-sama buat, bukannya kita bagi dekat Google Classroom. Benda tu boleh di sini jangan saya tidak pernah guna ni share through Google Classroom, sebab dia akan automatic jadikan benda tu sebagai template, yang mana bila dorang klik dekat Google Classroom, each and every one of them akan dapat template berasingan buat masing-masing juga. So no yang ini. So macam mana mau share dengan student dan hanya for certain particular groups, cara dia adalah ni sebelah download ni ada share, just click share. Alright, so tengok ada mata dia, maksudnya ini kalau macam ni hanya saya seorang je yang boleh access this working space lah. Kalau saya mau semua student saya dalam fin 533 ni sama ada boleh view, I can click view lah. So when I click like that, dorang boleh tengok benda ni di dalam dorang punya classroom tu, bahagian design. Tapi dorang tidak boleh edit, just view. But then kalau kita klik can edit, di situlah dorang boleh edit bersama. So macam saya cakap tadi, kita boleh buat juga assignment. Mungkin after this kita boleh buat yang ringan-ringan. Sangat mudah, just pergi dekat saya belum habis actually di sini, sikit lagi. Sorry ya. Yang ini share a link to edit. Yang ini paling mudah untuk kita bagi dengan student. Kalau kita mau type nama seorang-seorang pun boleh, which is by grouping tu kan. Contohnya saya lupa asal nama dia orang. Kan contohlah. So kita boleh klik. So semua yang kita klik tu nama dia orang, then kita klik send, dia orang akan dapat the instruction through email. Kalau mau rajin letak message pun no problem. But then when they click from that one ataupun later on kita bagi dorang link ni, dorang saja yang boleh access, do something on this working space lah. Okay. So kalau macam saya tak mau guna tu type leceh mau menaip.
So boleh juga saya share link to edit. 5 orang tu boleh edit, okay. Bukan sebagai template dan bukan juga untuk view. So saya copy the link. So when I copy the link, I give the link to the group kan. By right yang 5 orang tadi tu, kalau saya, sorry saya baru baca chatting. Kalau saya klik dekat situ, kalau boleh mungkin Mariam boleh tolong atau siapa-siapa yang, sekejap saya baca dulu. Kalau klik tu link, kita akan tengok secara real time how collaborative works really looks like in the Google, Canva. Canva ni ada storage, okay baru baca. Alright, okay. Tu Mariam dah muncul. So saya pernah juga buat, tapi itu di Google Sheets lah, lebih kurang macam ni dia punya konsep, yang mana we can actually monitor the students within the period of PNP, yang mana dorang akan muncul dekat sini. By right kalau kita bagi, dorang kan masuk sini menggunakan Google account, so memang akan keluar dorang punya account masing-masing. Sama ada gambar atau tidak, nama dorang tetap ada situ. So mungkin Miss Mariam, let me enlarge this one a little bit. Mungkin Miss Mariam boleh start to work on the first page untuk tunjuk sini, tu nama dia. So maksudnya sekarang Mariam tengah work on this one. So kalau saya delete, dia boleh bergaduh jugalah. So dorang communication dorang pun macam mana dorang mau communicate, susah lah macam mana mau communicate kan, tiada satu. Selalu saya untuk memudahkan, saya selalu bagi tips, kamu boleh ada group macam study group sendiri menggunakan Telegram chat tu kan, boleh siapa ni MKO, Mariam Kamila, ingatkan MCO. Okay, Madam Jasmine pun dah masuk. Okay, so maksudnya kita boleh do this together in real time, but then kalau kita buat secara berasingan masa pun boleh. Memang kita boleh kolaboratif juga, yang mana semua apa tu, ini yang saya buat dekat saya punya student apa namanya, practical. Practical student saya just bagi dalam bentuk A4 template, yang mana tidak sudah minta setiap minggu kita buat meeting lah, Zoom lah, apa semua minta updates dan sebagainya. No need. I just create A4 template ataupun kosong macam tu je kah, ataupun kita letaklah, okay, this week I want on strengths and weaknesses of the company. So within the week, saya mau tengok updates dalam tu. So dorang bila-bila masa dorang boleh masuk, and then they can always start to work on dia punya documents ni lah. So dalam masa yang sama juga, walaupun kita punya timing tu tidak sama, bila-bila masa kita masuk, kita boleh nampak lah all the amendment and all the dorang punya works, yang mana kita boleh edit, dan kita boleh taklah sembarangan edit kan, maksudnya tanpa perbincangan ke apa. Mungkin kita mau student tu edit sendiri, but then kita mau komen, kita boleh komen ya. Yang mana kita komen, contohnya sini saya komen ini macam ni kan, kita boleh klik kanan, kalau perasan di bawah sekali ada add comment, klik add comment. Okay, you can add comment as in communicate lah. I don't like this topic. This topic, please change the blah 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 blah. Okay, so later on, after kita klik comment dan kita keluar daripada Canva untuk buat kerja yang lain apa semua, student tu mungkin malam dia baru dapat buka balik, dia akan nampak semua ni, dia punya di mana yang dia kena komen apa semua, kasih tengah sikit, buruk juga punya pilihan ni apa semua tu kan. And then inilah kolaboratif, sama-sama buat, tapi bukan kita aja berhabis buat, dan juga bukan student sendiri yang macam terpinga-pinga. So sama-sama on the same workspace lah. Okay. Setakat ni itulah mudah untuk menggunakan comment sections, dan juga in real time pun boleh. Okay.
Alright, ada soalan ini lebih kepada collaborative punya, no? Belum masuk lagi kepada technicality sikit and content wise. Ini lebih kepada how we can enable collaborative punya, lebih kepada group assignment lah. Lagi-lagi online punya learning kan. Alright, mungkin boleh juga kita mau assess dorang punya, you know, contribution, participation tu, kita minta dorang communicate menggunakan this, you know, the add comment ni. Sebab kalau, of course mudah menggunakan Telegram kan, sebab dorang just perlu bersuara, chatting, voice chat. But then, itulah, audit tidak ada. Kalau tidak ada ni kan susah. Kalau macam ni, dia akan stay here lah. Boleh juga tu Telegram kita meminta dorang punya transcript dan sebagainya, but then another works kan to do. Kalau dalam Canva ni, kita boleh save as it is lah. Maksudnya Canva kan ada bagi 100 gig juga. Okay, so I think that is all to enable the, you know, starting from we onboard the students on the Canva, and then macam saya sebut tadi, when we assign the assignment, what type of assignment kepada student, saya tidak galakkan untuk kita assign through Google Classroom, which we can do that. But then kalau tu assignment memang khas untuk seorang-seorang yang kita tidak kisah untuk memang seorang tu dapat template, dalam bentuk template masing-masing buat, boleh, no problem, itu boleh buat. But then kalau mau lebih kepada group works or collaborative works, then sharing itu lebih sesuai digunakan dan lebih menarik bagi saya lah. Okay. Alright, apa lagi yang penting dekat sini? Yang ini pun kalau kita bagi secara assignment, jangan terkejut tiba-tiba ada student hantar kepada kita yang mana kita kena review. Pernah, macam saya tidak gunakan sangat, tapi ada yang buat. Yang mana bila kita klik assignment, okay, kita letak arahan sini, instructions. Dia ada satu workflow yang mana student dia akan hantar kepada kita dan kita perlu review. Bukannya untuk buat apa, kita just perlu review. So kita boleh assign, sama juga tadi macam case dia tadi, cuma dia ni lebih kepada, contohnya saya assign kepada diorang ni kan. Contohlah. And then when I publish, diorang akan dapat tu assignment terus di dalam diorang punya Google Classroom, bukan Google Classroom, dalam ni ada yang di Classroom dong tadi, which is saya tidak pernah guna juga. Dia agak confusing kalau itu. So tak payah guna tu assignment, tak payah guna tu Google Classroom unless untuk individual works, you can do that. Okay, settle yang itu. Website. Kita masuklah terus pada output kan. Sebab yang ini tools-tools yang boleh diguna. Ya, ada soalan? Fauzi mau tanya dulu. Okay. First of all, thanks lah sebab inilah apa tu bawa sama-sama belajar Canva ni. Actually saya memang zero lah. Cuma saya mau tanya. Okay. Saya mau tanya sebab biasanya kalau macam assessment untuk presentation, video presentation kan, saya biasa upload di Facebook, jadi senang. Facebook kan dia akan orang upload, jadi kita nampak semua dorang dalam close group. Semua student akan nampak kawan dia punya video juga. Orang dapat display automatically dan Facebook kalau saya tidak silap data yang digunakan oleh student pun mesti kita berbanding apps yang lain kan. So, saya mau tanya kalau Canva ni dia ada tak macam Facebook untuk video presentation? Maksudnya yang ini video presentation dia boleh semua orang tengok macam tu lah. Kan macam kalau di Facebook kita post video, orang semua boleh tengok dalam close group tu kan? Iya, tapi yalah kalau assessment kan kadang macam itu ada apps dia yang lain, doktor, sebenarnya yang lebih efektif lah. But then kalau mau guna Canva pun actually boleh. Yang saya pernah guna masa first pandemic hari itu, dorang tidak perlu download dan upload the video. Once dorang settle, contohnya kita pergi ke Classroom lah kan. Once dorang settle dengan dorang punya video yang dorang buat tu, dorang just ambil link sahaja. So kita kan ada ramai student yang ada isu dengan internet, bila download upload tu lambat sikit. So dorang just hantar dalam Google Classroom punya submission tu, kalau Google Classroom lah. Rasanya Facebook
Kejap saya tunjuk dulu. Yang dorang boleh hantar menggunakan link. Yang kan biasa Google Classroom ada submission punya ni kan. So dorang memudahkan lah sebenarnya untuk student. Ini untuk yang bukannya, ini assessment yang tidak berkongsi lah. Saya just alang-alang saya kongsikan sini kan. Dorang bagi link yang mana untuk test dalam doktor ni saya sarankan kalau doktor tidak inilah berhati untuk cuba satu apps yang kita panggil sebagai Flipgrid, which is actually mudah juga. Nanti saya share juga pasal Flipgrid kalau perlu Itulah lah. kalau sebab Canva ni kan macam-macam dia boleh buat kan. Itulah kalau dapat buat macam tu, macam saya macam mau switch dari GC pergi Canva lah sebab semua dalam satu kan. Oh boleh. Doktor ada page kan? Itu close group tu Belum bukan lagi. page bahkan. Apa tu? Sebab sini bila kita yang saya suka dekat Canva ni doktor, dekat output dia ni banyak sangat possibility yang kita boleh guna. Kalau boleh tengok situ ada Facebook page, yes ada Facebook group. So contohnya saya doktor punya assignment tu video kan. Okay, kita contoh lah student punya video. Okay, and then contoh ini satu. Kita pergi home lah baru. So jawapannya sangat-sangat boleh. Sebab ada terpilihan Facebook group. Okay. Ini from the scratch. Yes. So bila student macam mula-mula memasuk sini, so dorang terus boleh klik dekat video sebab dia punya recommendation memang banyak sesuai untuk video lah, pembuatan video. Ya betul. Boleh rekam sendiri. Mariam cakap. Itu nanti kemudian lah. Maksudnya untuk presentation tu kan Mariam. Itu kemudian lah kita mungkin Mariam boleh kongsikan kan, dia paling banyak tu rakam diri sendiri. Okey, contohnya doktor ni video contohnya dorang buat pasal marketing ke apa semua, makeup. Dorang boleh apply all the macam saya cakap, Canva resources dia memang sangat-sangat menggembirakan hati lah. Kadang kita just perlu tukar here and there saja. Ada banyak resources. So katalah ini video student tu, yang mana boleh preview video, but then if they want to share terus ke Facebook, dorang tidak perlu klik download pun. Klik je dekat 3 titik ni, alright, and then klik je dekat Facebook group ini. Saya ada kat Facebook group. Okay, dia just perlu integrate dengan kita punya inilah, just bagi permission and whatnot. So klik je situ connect Facebook. So dia akan direct kepada grup tersebut lah. Macam ni saya punya Facebook kan, saya tak tahu saya ada grup ni. Ada saya buat satu grup kuning-kuning tu kan. So boleh lah bagi contoh. So just click continue. Alright. Okay, boleh. Okay, yang ini sebab saya pernah guna dengan email lain. Ya. Apa ni Canva ni dia ni dia banyak guna data ni juga. Kalau macam guna data macam student kita. Ikut saya punya experience kan doktor, Canva macam laju semacam. Kalau saya upload tidak banyak guna data sebab dia macam smooth je. Dia tidak ada hang-hang lah setakat ini. Sebab tu banyak saya punya video saya upload ke sini berbanding ke YouTube ke Google Drive. Google Drive saya tidak pernah guna lah. Sebab bila mau share susah. Banyak dia punya permission mau ditukar-tukar bagi semua kan, susah, sangat leceh. So paling mudah saya letak apa-apa saya rakam ataupun habis je. Contohnya yang macam ni, kita habis je ni rakam, saya boleh je terus upload di dalam ni by buat dalam bentuk folder dan upload. And then biasanya saya upload tu sangat sekejap. I don't know why. So memang dia punya data usage tu tidak banyak lah. Boleh try lah nanti. Doktor boleh try. Macam saya ni dia mau try dulu. Ya. So nanti untuk Canva ni yes, sangat banyak possibility doktor. Yang macam ni kan macam si Mariam cakap tadi pun, yang ini kita boleh try semua benda. Bila mana Powtoon pun boleh. Maksudnya kita onboard video yang kita buat ke Powtoon. Maksudnya kita mau guna some features into Powtoon kan boleh juga.
typo So dia whatever. sekarang Yang ni ini kita ni guna ID UiTM bahkan. ya betul. But then Jadi student ini drop punya personal ID, personal account je. oh, tapi kalau kita Ah, ah. memang UiTM ada subscribe untuk ni lah lecturer. Tiada. Yang ini Oh, Canva tidak. dia memang untuk education. Semua yang ada Oh, EDU tidak kisah punya lah. Oh, ini. EDU. Ya, Oh, EDU. Cikgu-cikgu boleh apa semua pun boleh. oh. Kadang kalau kita mau macam ada kawan-kawan atau family yang kita mau dorang take it bukanlah untuk for commercial use, untuk contoh untuk personal use boleh. As long as it is not for commercial use, bukan setakat untuk pengajaran dan pembelajaran. You can on board dorang masuk menggunakan yang tadi yang kita tunjuk pakai email tu. Dibenarkan. Tapi email Selagi mesti tidak ada EDU je kan? itu kita je. Once kita sudah Oh, ada, kita boleh itu yang boleh jadi isu etikal bila lecturer tu jadikan itu sebagai bisnes lah. oh. Maksudnya dia boleh on board seberapa banyak yang dia mau ke dalam Canva ni actually. Macam saya tunjuk tadi tu ada berapa ratus kita masukkan, just bagi link. Of course kalau yang buat bisnes dia bagi link, bagi duit jugalah balasan. Okay, boleh doktor. So kalau doktor ada macam banyak student batch by batch kan nanti akan datang, no worries. Boleh create yang dimension system tadi tu. Bagi memudahkan kita housekeeping jugalah. Okay, okay, so macam banyak juga yang dia punya elements ataupun templates student boleh guna dalam bentuk kita pun sebenarnya. Saya selalu juga salah boleh dapat slide. Slides free semua doktor dalam Dr. Jacqueline. Bukan saya punya slide doktor. Saya tidak dapat slide. Dapat doktor. Nanti recording kita akan share nanti ya. But then yang sini kan bila student kita sudah masuk, of course yang selalu kita akan minta ataupun assignment yang kita boleh buat adalah presentations. Okay, later on saya akan tunjuk presentation di mana macam Mariam cakap tadi, boleh terus buat presentation directly menggunakan built-in features di dalam Canva tu sendiri. Bukannya macam video conferencing tools dan sebagainya. And then dorang boleh banyaklah, dorang boleh pilih dekat sini pun ada templates. Yang paling saya suka juga sama ada worksheets ataupun untuk group works. Ini memang bila kita buka untuk education, semua yang dia bagi recommendations memang totally lah bagi saya lebih kepada education punya recommendations. So like this one, contohnya saya suka pakai ni, sama ada online whiteboards ataupun group work. Kan kita boleh bagi student assignment kan, macam saya cakap sebelum ni, kita boleh bagi yang ringan kan after this untuk dorang try on. So mungkin kita boleh klik dekat group work punya template. There are a lot of group works punya template yang kita boleh guna pakai. Yang mana kita just perlu tukar here and there saja, macam tajuk-tajuk dia, topik dia. Macam ni saya guna tadi. Kalau ada yang sempat buat tadi, saya punya soalan situ, saya tanya apa mood kamu selepas mendengar pengumuman PKP semalam. Contoh. So ini mungkin kita boleh guna sebelum start kelas apa semua. Collaboratively, macam tadi kan saya sebut how do you feel today. This one what they call as emotional learning lah. Alright, so anggaplah settle sudah. Kita tidak mau edit, malas mau edit. Sudah cantik sebagaimana yang ada. Yang mana kita boleh add on more if you want. But then if want to share dengan student macam saya sebut tadi, just click share. Okay, click share. Pastikan share tu they can edit. Okay, not as template of view. When I copy the link and ini kita boleh guna dalam kita punya live lesson juga, live punya session kan. Kadang kita punya live session ni banyak cabaran dia, terutamanya mau bila kita panggil student tidak menyaut, sampai ke hujung tidak menyaut kan. Kadang internet dia pun tak okey apa semua. Kita boleh bagi dia interactive things like this, di mana bila kita share dekat ruangan chat, klik everyone, bila dia klik akan muncul dorang punya. So yang tidak muncul tu dia adalah maksudnya dia di depan komputer dia. Buka dan tidur kah, buka dan ke mana kah kita tidak tahu. Tapi
after this with Canva, we know when they actually do that lah, kan. Very simple to participate actually. Bagi link, kalau macam kita klik link, kita boleh nampak sudah participation. Seberapa ramai student kita di dalam tu, seberapa ramai itu juga akan muncul di dalam Canva ini. Dan kita boleh tahulah. Mungkin, okay, Mariam buat pink punya, kan? Buat pink punya. Ini kita boleh besarkan ni. Besarkan sikit. Ini kita boleh paparkan dalam kita punya, Zoom, Webex dan sebagainya. So nampaklah dia buat jalan kerja dia. Okay, betul kan tidak kelas? Boleh bincang terus. This is interactive punya elements lah yang kita pun tidak habis masa hanya untuk memanggil orang kan, menyaut tidak menyaut. Right, so kalau dorang tidak masuk tu adalah tu sama ada betul-betul internet lambat ataupun lambat dorang buat kerja. Kalau macam tu kan doktor, alang-alang sudah kan sebab memang akan banyak berlaku yang tergerak sana. Kita tidak mau student gerak kita punya ini template kan. Kadang student ni pun pandai panik sendiri. Then kita boleh kunci all the elements yang kita mau kunci. Dan kita boleh tidak kunci mana elemen yang dorang boleh edit. Contohnya macam ni, supaya takut student tidak akan tergerak secara tidak sengaja ataupun sengaja, klik je dekat semua elemen-elemen tersebut. Di atas ni ada simbol padlock ni kan, just klik lock. By right dia akan terkunci. So nanti later on kalau macam siapa-siapa yang bergerak takut dia tidak tergerak, so kuncikanlah. Kalau macam saya kasih highlight dia semua. Semua tidak mau dikasih kunci, semua tidak mau digerakkan, dia kuncilah semua. So baru saya add elements for them yang editable. Contohnya saya mau masukkan teks punya elements. Yang itu sudah terkunci lah tu. Siapa-siapa mau gerakkan susah sudah. Maksudnya dia tidak akan mengganggu. So just klik. Di sini kita masuk ke dalam tools sudahlah. Alright. Ada lagi masukkan. So saya klik ya. Yang ini dia boleh dapatkan banyak font. Tidak perlu mau download install bagai. Semua sudah ada dalam sini. Ada contoh-contoh lagi yang boleh edit sendiri. So contohnya ini. Okay. Alright. Dia boleh kecilkan dan boleh besarkan. Ini saya ada bagi talk dengan student baru-baru ni yang masa awal-awal semester, how to use as a student lah. Okay. So paling saya suka Canva ni sebab dia sangat-sangat flexible dan friendly as compared to Words actually. Dia boleh gunakan ni semua dia punya tools dekat atas, tukar jenis font boleh, size dia boleh tukar, and then justify kan paling saya suka ni justify punya ni. Dia akan cantik dia justify dia akan ikutlah arahan kita. Kadang di Words tu pun tidak mana ada ni besar-besar kecil ni kan. So senang dia mau ni. Mau zoom in, zoom out dan sebagainya. Effects kalau mau dikasih effects pun mungkin boleh dia tu kan. Effects ni untuk advance sikit lah. Maksudnya dorang mau kasih dia timbul sikit ke. Itu semua boleh dibincangkan. Okay. So saya selalu juga suruh student untuk buatlah suka hati kamu apa semua. Yang penting kita nampak kamu bekerja bersama-sama lah. Kiranya meriah juga lah walaupun kelas online. Alright, so bolehlah kita bagi cabaran ke apa-apa kan untuk dorang membuat something, worksheets ke ataupun design ke, anything, ideas ke whatever. Tu namanya Madam Jasmine Hyvie katanya. In which kita boleh buat masukkan, yang ini paling, okay, maksudnya kalau saya mau pergi, you can works dekat the first page tu, saya boleh buka another page untuk saya buat kerja. Macam malas saya mau di sana banyak ramai sangat orang, I can always add new page dekat sini. Mana-mana student mungkin dia mau add new page, bolehlah. Saya just monitor. So contoh sini saya mau kasih tunjuk, saya just padam dia punya news, so basic putih. Ini yang paling mau highlight ya. Video nanti saya potong bagian sini paling banyak. Antara banyak-banyak yang kita boleh guna ni, of course photos, kita boleh upload sendiri, kita punya materials from our computer. We can pilih font for text, audio nanti saya tunjuk. Dia punya audio yang epic kan biasa kita gunakan dalam untuk software
tidak perlukan software. So, lepas ini Canva saja. Mudah. Video, royalties punya video tadi tidak copyright infringement, kita boleh guna. Of course, kalau macam dia buat explainer ataupun any video yang boleh support dia punya explanations tu, semua ada dalam ni, corporate video dan sebagainya. Ataupun apa-apa yang berkaitan. Boleh type in untuk search the related materials. Background dan banyak yang kita boleh. Ini saya belum sebut lagi ni, charts. Charts ni dia betul-betul charts ya, bukan sekadar design. Maksudnya bila student masukkan figures macam ni kan, ni bukan design saja ya. This is real charts. Kalau saya klik ini orang ni kan, this is not just a design. Okay, ini adalah kalau total items ada 5 orang dalam saya punya ni. Okay, ada 5 lah. Nampak? So yang fill items, saya kasih split 15 lah. So apa yang saya cakap sini, dia adalah real charts with figures, with statistic numbers. Okay, inilah infografik. Memudahkan orang buat infografik yang lebih personalized lah, charts. Okay, of course macam membuat pie chart ke, ini semuanya adalah figures. Item 1, apa dia item 1? Cake, biskut raya. Okay, biskut raya, biskut. Student can do it directly from here. They don't need Google Sheets anymore. Maksudnya, why not kan? Diorang buat sudah sini infografik, whatever semua. Direct lah, apa yang mau buat dalam Google Sheet lagi, Excel lagi. Boleh terus buat di dalam sini. Dia ada data, kita boleh masukkan items. We can always click the settings, okay, more show the labels or not show the labels. It's all up to the students. Itu baru pie chart. Belum saya sebut lagi yang lain, bar chart, stack chart, row chart, whatever chart. Itu baru chart. Ada lagi lah banyak style dan sebagainya. Okay, yang ini tambahan-tambahan. Diorang boleh masukkan apa? Yang terbaru ya. Mungkin Mariam pun tak tahu lagi yang ini. Entahlah, tahu kan tidak? Atau aku yang baru tahu tadi. Kita boleh embed YouTube video directly dalam kita punya design Canva. Okay, macam ni kita boleh dapatkan daripada QR code G5 kan, G5 dia punya sebutan ni. Daripada Google Drive kita, just klik saja dan dia akan authenticate. Emoji. Okay. Salah satunya adalah YouTube. Okay, bila klik connect, the student can, dia boleh search directly dalam Canva. Contohnya, lagu raya Alif Syukri. Apa lagu raya dia tu? Lagu raya. Diorang tidak perlu pergi ke YouTube. Okay, klik sahaja. Type in the title of the YouTube video. Click and bukan drag and drop saja ni. Klik and click sudah. So just perlu mau setting dia punya size. And this video, YouTube video, dia memang boleh main terus di dalam kita punya design. Okay, tidaklah secara di sini boleh juga lah. Gitu kan. Dan bila student mau share, of course kalau print out, tidaklah nampakkan ini kan video. Macam mana cara dorang mau, macam saya sebut tadi, boleh dorang share sebagai link for view. Okay, ini untuk student share lah. Ataupun kita mau share any video yang kita mau bagi pengajaran dan pembelajaran kan, ada certain topics yang ada banyak video dalam YouTube yang kita boleh guna, kita boleh onboard masuk ke dalam sini. Apart from our own materials yang kita masukkan. So dalam masa yang sama kita punya PNP tu macam saya buat juga selalu tu, kita boleh siapkan sudah kita punya own OER lah, Open Educational Resources tu, dalam bentuk F4 template, dalam bentuk presentation 19.6 whatever. So untuk share dengan student, they can share by copy the link. Diorang boleh view terus lah. Ataupun saya tak suka sangat juga mau download sebab data kan. Benda lain yang diorang boleh guna yang sangat-sangat saya suka juga untuk gunakan ada dua, which is website. Yang pertama website dan yang kedua embed. Okay, yang present and record, presented last kali saya sentuh. Website di mana diorang boleh integrate
Okay, bila klik website, yang ini yang saya sebut student boleh gunakan di kemudian hari untuk hyperlinkkan di dalam dorang punya, contohnya, Google, job shop tu dan sebagainya lah. Yang mana bila klik website, okay, ini kita punya design tadi kan. So, dia ada pilihan presentation ataupun dalam bentuk scrolling, classic navigation. Boleh try satu persatu, no problem. Untuk ada 4 type of website pun shouldn't be a problem. Contoh kita dalam bentuk presentation. Apa rupa dia? Just click open website. So student atau kita sendiri, link inilah yang kita ambil, copy and hyperlink lah di mana-mana yang kita mau. Bila macam saya buat tadi dalam saya punya Google Site tu, inilah saya pakai. Ambil link dia. So bila dia buka, ikut kesesuaian lah. Yang macam ni dia bentuk 16:9, so mungkin sesuai dalam bentuk presentation format. Presentation format maksudnya apa? Dia boleh klik next. Saya Syukri, dia akan mainlah, so tidak perlu pergi ni. Ini bila kita share sebagai viewers. Jabatan Rentas Negeri untuk balik ke kan? Ini adalah website namanya. Ini dalam bentuk ni lah. Presentation mode. Boleh juga kita pilih. Saya paling suka pakai adalah dalam bentuk classic navigation. Why? Sebelum saya pakai classic navigation, so memastikan saya punya worksheet, saya punya page semua ada tajuk. Kenapa? Nanti saya kasih tahu. Page 1. Sebab apa? Ini jadi menu dia nanti. Ini page 2. Menu. So boleh jugalah untuk macam group work tu, setiap student buat satu page. Satu page. So contohnya saya mau share dia sebagai website. Saya klik website. Alright. And then saya pilih dia dalam yang classic navigation. Sebab apa? Dia akan ada navigation bar ataupun menu. So when you click open site. Alright. And then itulah link yang dia boleh. Yang ini saya sebut tadi tu doktor. Link tu student ambil, copy, masuk dalam Google Classroom lah. Itu untuk yang tidak berkongsi lah. Tapi ini ya. Nampak di atas ni. So kalau ada ramai dia akan drop down menu lah. So dia hanya satu page sahaja setiap menu. So when I go to the next page, dia adalah page, another page lagi. Website lah tu. So kalau ada banyak dia akan automatic ke bawah lah, dia drop down. Ini tajuk besar dia. Tajuk besar is one. Dia kena tukar lah. Sebab dia ada template punya tajuk kan. Itu website. Itu je lah. Yang saya mau kongsi untuk output sebelum yang terakhir. Ada soalan sebelum saya pergi yang terakhir punya ni. Output. Ya, kalau sudah tersyok sendiri. Ada Kan soalan hebat saya kan, dalam Dok? chat box tu. Saya baca hebat saja. Boleh download kah kalau kita create chart via Canva mau masuk dalam PowerPoint? Boleh? Download, tapi download tu macam saya sebut ada, maksudnya dia terus direct dalam format PowerPoint. Boleh. Jangan klik download ni sebab ni biasanya untuk PDF, PNG which is image di sini. Kalau kita klik download dia hanya boleh untuk image which is PNG, JPEG ataupun dalam bentuk PDF, MP4, GIF. GIF ni yang bergerak tu kan. Untuk PowerPoint, just klik dekat 3 titik ni, type je PowerPoint. Klik PowerPoint, then apa-apa yang kita mau output sebagai PowerPoint, boleh pilih pages yang kita mau atau boleh terus ke semua sekali. So dia akan hantar dia sebagai PowerPoint punya format like this. Kan memudahkan kerja kan doktor? Sebab tu saya banyak-banyak education tools yang saya guna, tiada yang boleh kalahkan lagi lah Canva setakat dia. Memudahkan kerja. So bila kita klik tu PowerPoint lah. Apa-apa yang kita boleh edit di dalam Canva akan boleh diedit di dalam PowerPoint. Kiranya elemen-elemen dia lah. Kalau macam PDF kan tak boleh sudah edit, itulah. Tak boleh sudah. But then kalau PowerPoint lebih kurang lah. Macam saya selalu juga macam ni kan, elemen-elemen yang kita guna tadi dalam Canva. So orang boleh terus sambung edit dalam PowerPoint. Tapi tak pasti kalau YouTube tu lah. Tapi rasanya PowerPoint sekarang pun ada online punya service kan. Patutnya ni dia boleh edit. Dia boleh edit. Semua adalah elements. Bila mana kita
pakai PowerPoint susah mau dapat ni, kan mau pergi Google lagi mau mencari satu-satu kan. Takut lagi ada yang terkena dengan apa copyright dan sebagainya. Student pun tidak berapa tahu macam mana mau tentukan tu copyright ke tidak kan. But then macam doktor sebut tadi, untuk yang charting ni dia boleh edit macam tu je lah. Boleh lah kan dia edit balik dia punya perubahan dan sebagainya. Macam tu lah. Saya selalu untuk PowerPoint ni untuk check, boleh pula YouTube-nya? Boleh lah YouTube. Boleh kah? Boleh kalau saya kasih auto set on ni kan, sebab dia internet punya ni kan, YouTube. But then, boleh. boleh. PowerPoint pun nak mau kalah. Google Slide boleh. Alright. Itu dia. Banyak lagi sebenarnya ni, tapi tidak cukup kan satu sesi. Kita buat lagi sesi nanti. Kan, ada masa lagi ni. Kita sampai jam 12 lah kan. Perjalanan rentas negeri Ai. balik ke kampung Setuju semasa aku, cuti perayaan Aidilfitri. Boleh ya. Maaf. Tidak dibenarkan katanya. Baiklah. Saya di rumah saja. Okey. Itulah. Terakhir sekali. Terakhir tapi untuk sesi petang ini, pagi ini. On ya, on kita next session kita buat proper sikit. Yang ini tadi saya ingatkan mau santai-santai yang bukan santai yang macam ada ke orang mau mendengar ni? Banyak ada. So way forward mungkin kita boleh kasih proper sikit deh. Tidak terkejut semua orang. Ada rupanya. Okay, last yang saya mau kongsi untuk pagi ini, alright, adalah present and record. Biasa tiada doktor. Saya shock sendiri. So, orangnya teknologi orang takut dengar kan. New teknologi ya orang takut. Padahal benda tu dia boleh bantu kita masalahnya kita belajar. Kan? Alright. Yang ini antara dua ni, yang ini present saja. Present saja kalau dia mau kasih integrate maksudnya dia mau present ada video conferencing. Macam kita lah juga mau mengajarkan. Apa base-nya sama lah macam PowerPoint, dia ada presenter view, tapi yang siok saya tidak sangat untuk presenter ni. So kalau saya guna pun untuk present and record. Yang syuknya dia boleh student boleh letak notes dia dengan mudah dan sangat besar, friendly lah, user friendly dekat orang punya slide tersebut. Yang ini biasa boleh dipraktikkan untuk student praktikal kan, orang kena ataupun yang buat presentation yang merakam semua tu. Saya selalu pakai tu ini untuk record sekali. Okay. So saya tunjuk yang boleh record sekali. So later on kalau mau tengok contoh-contoh student yang contoh-contoh lah assignment yang mereka pernah buat menggunakan Canva ni, ada saya buat dalam website saya. Nanti saya share, boleh godek-godek lah punan portfolio. Okay, contoh lah ni satu. Mana tadi tu? Ambil tanya Fauzi. Iya boleh. Silakan. Untuk buat mind mapping ada kan ya di sini Canva? Ada, sangat ada mind mapping. Oh. Mind mapping tu kalau doktor mau cari, itu satu saya lupa mention tadi, dekat elemen ni, selain daripada chart-chart semua tadi, yang paling saya selalu tekankan dan saya highlight untuk pencarian, all the right resources adalah dekat elements. This is the key of Canva sebenarnya. Okay, yang mana kita boleh type dekat sini. Kalau saya akan direct type infographic. Dia akan bagi kita selain daripada ini, dia akan bagi kita all the infographic punya icons yang semua high quality, okay, yang kita boleh guna. Contohnya kita punya tu lebih kepada marketing illustration. Ini terms dia lah. Illustration ni yang macam tu nah, yang kartun-kartun kan biasa sekarang orang banyak buat benda-benda yang lebih menarik macam ni kan. So inilah infografik, dorang boleh
element semua ada di dalam sini. Mau animated, no problem. You can just simply add animated. Macam saya punya konsep berterus terang saja dengan browser, dengan search engine. Mau animated, just tambah walaupun tidak berapa betul, but then dia akan detect the words. Bagi untuk yang macam mind mapping tadi tu, ini animated dia bergerak. Saya suka juga ni benda-benda yang visual bergerak ni. Yang macam doktor sebut tadi, boleh cari dekat template mind mapping lah ni. Selain daripada dalam ni kan group work kan, dia dalam online whiteboard punya template. So key dia lagi satu adalah template. All the templates here ataupun all the templates over here. Student boleh guna. Kat sini kan yang untuk mind mapping tu fotografi, ni lah. Inilah banyak. Itu kita punya design yang kita recent design kita buat apa semua. But then untuk template lain, dorang boleh terus cari dekat sini. Presentation ada, ini semua presentation ada dalam ni. Kadang-kadang lengkap dengan topik sekali. Sains ni betul-betul lesson dia, bukannya lorem ipsum. So yang macam ni online whiteboard, just click templates. Macam saya suka pakai yang di bawah ni ada untuk social media sebab dia animated punya template. Memudahkanlah untuk kita mau curate kan yang looking professional and visual cantik dan high quality, but then tidak perlukan effort dan masa yang banyak. Macam ni, kita boleh integrate dia dengan collaboration punya konsep tadi kan. Dorang boleh bagi opinion ke apakah, mind map ke apalah, storyboarding ke, just you know. Nanti Jacqueline, congrats. Jacqueline. Selamat Hari Raya ke, boleh. Just buat benda-benda yang menggembirakan pun okey. Kan, kita sediakan satu template. Okay, boleh ucap Selamat Hari Raya. Just bagi dorang link tadi, share the link. And then masing-masing lah dengan kreativiti masing-masing. Bukan just untuk assessment sangat apapun, tapi supaya ada dorang punya elemen tu, 6 sets apa semua, elemen-elemen of ni lah. Learning kan, walaupun online. Itulah. Okay. Ada lagi mau tanya doktor? Apa tu tadi yang rakam tu kan? Last untuk ni. Sebab banyak lagi, tapi kalau semua hari ni nanti tebak dapat semua input yang terkejut. But then I hope yang kita kongsi hari ni pun sudah cukup mantul lah tu, boleh after cuti boleh so kita mewarna-warnikan ruangan online. Alright, yang ini antara premium features dia jugalah. Yang ini tidak ada. Kalau ada apa-apa doktor mau tanya apa yang macam yalah, of course macam ada yang di mana sudah macam start. I'm open. You can always kalau mau WhatsApp number, Telegram pun no problem. Saya boleh kongsikan lah. Nanti saya akan jawab insyaAllah. Pertanyaannya, yang Canvas ni boleh apa kan download? Download boleh, tablet semua tu macam mana? Dalam bentuk print ke PDF ke, Kak? Print lah. Kita mau print macam tu ataupun kita mau boleh, kecuali yang macam secara manually boleh. Macam ni kan, contoh yang ini kan worksheet kan. Kita mau contohnya Kak mau buat untuk anak pun boleh actually. Diorang boleh tulis tangan kan. Kita bagi macam ni, sejak diorang tak perlu buat digitally pun, klik je download and then of course kita pilih PDF lah. So PDF tu kita akan print out. Jangan tersalah ya, di sini memang ada pilihan print. Yang ini adalah print betul-betul ya. Bila kita klik print yang ini, print baju ke dalam bentuk mock up apa semua ni, adalah maksudnya kita antar order dengan pihak Canva memprintkan untuk kita. So adalah bayaran dia. But then tak juga kita tersalah klik terus kena bayar, adalah kena masukkan internet punya online banking dan sebagainya.
Cuma itulah macam print di sini bukan maksud kita punya printing. But then if you want to print anytime, you can print just by clicking on the download menu situ button and then pilih PDF standard, not PDF print. PDF print saya boleh juga. Saya selalu pakai PDF standard pun okey je. PDF print boleh juga kalau mau high quality kan. Yang ini biasa dia guna untuk kita order. But then why not? Kan? Di sini mungkin ada yang tidak, just penambahan sedikit lah. PNG dengan JPEG tu apa beza dia? PNG ni kalau kita ada macam worksheet yang tidak ada background, yang kita nak mau nampak background dia sekali untuk kita print out atau untuk kita, you know, the gambar tu tidak ada belakang dia. PNG dia punya pilihan. Selalu saya guna memang PNG pun sebab dia memang high quality punya. JPEG dia akan compress. But then if you want to compress also can, dia akan ada pilihan untuk compress the file. Tapi setakat ni tidak ada isu lagi lah student dapat dalam size yang besar sampai dong tidak boleh tidak boleh. So memang saya tidak klik lah compress, takut hilang dia punya quality kan. But then contoh saya mau present lah kan. Saya suruh tutup kamera kah? Okay, ini present and record, di mana bila klik present and record, yang ini dia macam konsep video conferencing. Diorang tidak perlu video conferencing, diorang tidak perlu apa-apa software. Diorang klik saja diorang punya kerja yang sudah siap tadi. Dan bila diorang klik, by right, ini adalah diorang punya webcam. Okay, my webcam is tertutup. Okay, and then this is the microphone lah. Then when they start recording, okay, start recording. Yang bestnya, diorang boleh letak diorang punya notes dekat sini, which is tidak direkam. Yang direkam adalah kawasan ini. Di sini adalah kalau ada berapa banyak diorang punya, macam apa notes apa gitu dia punya. Dia ada next punya ni lah. Di sini by right adalah saya punya gambar muka yang saya tutup. Ini diorang punya ni. Kawasan webcam. Ini diorang punya presentation. This is the notes yang diorang boleh baca actually. So when they finish with the first slide, they can click on the next slide dan seterusnya lah. Dan di kawasan ini sahaja yang memang direkam. So bila dia klik, Macam recording dia ni, Fauzi. ya betul. Iya, ni lah dia sudah Dia save di mana tu ya, upload Fauzi? recording. Dia punya pilihan menu Dia macam akan mana? save di mana recording ni? Akan save. Okay, akan save di dalam Canva. Sebab saya sebut tadi kan Canva memang bagi kita 100 gig. Sama ada save atau kita mau klik download terus ke dalam komputer pun boleh, like this one. Kalau kita tidak mau download, kita just mau ambil link saja pun boleh. Copy the link, when you paste the link di sebelah, paste and go. Itulah video yang saya rakam tadi, saya punya presentation dengan saya punya muka ada sekali dalam presentation tersebut. Ini my presentation lah, link. Student tidak boleh letak diorang punya notes dekat sini, which tidak direkam. Yang direkam adalah kawasan ini. Di sini adalah kalau ada berapa banyak link sahaja, tidak perlu download pun. Kalau mau download, no restrictions. You can always download, masuk dalam komputer and you can click save and exit. Bila save and exit, dia akan save di dalam Canva. Like that. Itu So present link akan activate sampai bila tu? Apa dia? Dia valid sampai bila tu ya? Fauzi, kalau kita bagi dia link recorded, Maksud ada expiry date tak? maksudnya boleh maksudnya selagi mana kita tidak delete the link dalam kita punya repository ke apa semua, then dia boleh buka lah. Dia tidak ada, maksudnya benda ni ada dalam kita punya simpanan. Tapi kalau kita mau delete, kita boleh delete recording ataupun kita boleh deactivate the link lah. Deactivate the link tu Kalau deactivate the link tu yang student je lah kan? Tidak, tapi ya dalam kita punya simpanan masih ada lah.
tidak pasti, tapi by right memang macam itulah. Sebab kita Oh. ada, kalau mau lebih selamat, of course kita boleh save buat semua itulah. Kalau macam internet okey sikit, kita boleh download teruslah ke komputer kan, buat simpanan juga dalam komputer. Takut sebab dalam online ni pun kadang-kadang pandai buat hal juga kan, hilang semua. Takut kita ada simpanan lah sendiri dalam local storage. Macam itulah. Dia ada 3 pilihan. Dia boleh download terus, bagi link terus, dan juga save dan masuk dalam sistem dalam storage Canva tu sendiri. Boleh. Kak, semua yang kita punya simpanan tu macam saya sebutlah, after this kalau kita sudah macam banyak benda kita buat dalam ni kan, housekeeping lah selalu kita kena ni dekat folders. Pastikan kita, sebab di situ kita akan ni lah create folder dan susun dia dalam folder, and then yang student kadang dia ada share dengan kita, sama ada menggunakan share link ataupun dia gunakan Google Classroom. Student punya interface, bila dia klik Google Classroom, dia akan hantar kepada kita sebagai assignment untuk kita review. So kita just klik review, dah okay. But then itu saya tidak berapa prefer mau guna sebab banyak masa je tu mau digunakan di situ. Better terus ni. Kalau ada student guna pun no problem actually. Boleh je kita guna kaedah lain tu. Macam Dr. Vidu buat kan di Facebook dan sebagainya. Yang lebih memudahkan lah kita punya urusan. Okay, macam saya sebut tadi, upload kita boleh klik upload. Ini directly bila kita buat design ataupun worksheet dan sebagainya. Di sini adalah number of storage yang kita sudah guna. 100 gig ni adalah for every class. For every class ada 100 gig. So kalau kita ada buka 100 classes, then we have berapa 100 gitu. Ini adalah premium punya features. Kalau free dia adalah kita boleh upload images, kita boleh upload video, semua video yang berdurasi berjam-jam saya letak dalam ni pun agak laju. Audio, kalau kita punya suara kita rakam, kita masukkan dalam ni, masukkan dalam kita punya ni kan. Explanation dan Rozi sebagainya. mau tanya, apa tuh yang premium tuh subscribe bahkan? Kita tadi premium dia ada 2 tadi saya sebut. Pro plan adalah berbayar sendiri. But then kita ada privilege which is education plan. Education plan dia sama level dengan pro plan. Itu mahkota. Yang semua benda-benda yang ada mahkota tu sama-sama boleh guna. Education plan tuh masih free lah kalau as long as kita punya email tuh ada edu. Betul, ya. Lagi satu, student pun kadang-kadang habis dorang belajar kan, dorang pernah tanya saya, bolehkah kami guna ni lagi? Even after dorang habis sudah daripada kuliah apa semua kan, saya cakap silakanlah asalkan kamu tidak buat business sangat, dan kalau mau just menggunakan untuk buat kad kahwin, kata kan boleh. Blacklist nanti kita punya account bahkan nanti blacklist account kita lah yang create tuh nih. Tidak ada istilah blacklist. Tidak ada, sebab kita bukan UiTM yang subscribe dengan Canva. Canva just nggak tahu orang ni kaya betul ke apa, dia memang menyokong supports the education punya ni lah. But then kalau mau enterprise tu itu company lah, dia ada lebih banyak dia punya. Tapi cukup lah untuk kita semua ni cukup. Macam video yang saya sebut tadi, video ni audio semua ni semua quality punya dan tidak ada copyright infringement yang boleh digunakan. Apa-apa just type in yang kalau kita rasa perlu related dan kita punya ni ada semua boleh type in dekat situ. Dan setakat dia adalah cakap akan tamat tempoh kita punya ni plan education. Dia macam free forever lah at the moment. Okay. Gitu. Ya, saya rasa untuk sesi pagi ni saya sentuh bab-bab itulah dulu. So yang macam additional things kita boleh lagi go for another round kan after raya, insyaAllah. So nanti ni video pun saya akan share. Alright, madam. So thank you very much Dr. Dayang, madam. Jacqueline. Fauzi, semoga nih apa? Alright. Amalan di bulan Ramadan juga nih, semoga dapat pahala.
Amin, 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 amin. Besok raya. Semoga bermanfaat lah. Semoga lepas ni pun yang baru tengok video. Bila-bila masa macam saya sebut tadi, boleh je, jangan, do not be hesitant lah untuk tanya saya. Kalau saya sibuk sangat tak dapat jawab pun tak dapat lah. Dan saya akan usaha untuk ni lah. Boleh saling tolong menolong sama kita. InsyaAllah. Okay, thank you very much. Sampai situ saja perkongsian saya pagi ini. So, tak ada apa-apa sudah. Assalamualaikum dan salam Ramadan terakhir. Alhamdulillah. Okay. Salam. Thank Nanti you, share Fauzi. video Ya, Okay, nanti share sure. recorded ya. Fauzi. Sure. Mau dalam bentuk kan Canva punya link. Mau Wow. dalam bentuk Canva punya link. Boleh? Boleh, pun boleh. Merah kok. Bestnya. Boleh kita terus berlagak pakai Canva. Tadi saya share pakai Canva. Mana tu? Di Okay. chat ke tu? Enggak, nanti saya bagi dalam kita punya grup dekat FTP lah. Oh, apa. Okey, ngam lah tu. Alright. Thank you, Saya Fauzi. Selamat Hari Raya, Fauzi. Mau Okay. Selamat Hari Raya Fauzi and semua. Selamat Hari Raya juga. Well, Jazz. Selamat Hari Video. Semua ni puasa. Jangan lupa aku bukan fakulti member. Oh ya lupa. Okay doktor. Mari Okay. kita share sekali. Alright. Alright, thank you. Bye. Assalamualaikum. Bye. Salam.